Halleluja, prijs je naam van de Here. Nou, ek is dan weer vanmorgen so dankbaar en blij om dan weer eens vanmorgen te kan staan en om vanmorgen weer te kan praten van die goeie Jezus. Halleluja. Iemand wat vanmorgen voor ons omgee. Luister vanmorgen, geliefdes. Halleluja. Daar is vanmorgen een weg wat voor die mensen recht lijkt. Maar die einde daarvan is die weer van die dood. Laat mij vanmorgen denken die boeken van Johannes. Halleluja, Johannes 3. Jezus om de rug, Nicodemus gaande, die wedergeboorte. En daar was een man uit die Fariseërs met die naam van Nicodemus, een overste van die Joden. En luister, geliefdes, die Bijbel verklaart, hij het in die nacht naar Jezus gekomen en voor hem gezegd, Rabbi, ons weet dat hij een leraar is wat van God gekomen heeft. Want niemand kan hier die dingen doen wat hij doen als God niet met hem is niet. Prijs de naam van die Heere, halleluja. Maar luister, geliefdes, wat voor mij zo mooi is, Jezus antwoordt en zei voor hem, voorwaar, ik zeg voor jou, als iemand niet weer geboren wordt, niet, kan hij die koninkrijk van God niet zien. Dat is een wedergeboortezaak. Om een dag bij die koninkrijk van God uit te komen. Jij zal weer geboren moeten worden. Halleluja. Nicodemus zei voor hem, precies, Nicodemus zei voor hem, hoe kan een mens als hij oud is geboren wordt? Hij kan toch niet een tweede keer aan die schoot van zijn moeder ingaan. Halleluja. Oh my God, ik eer Heere. Wonderlijke Jezus antwoordt, voorwaar, ik zeg voor jou, als iemand die geboren wordt uit water en geest niet, kan hij aan die koninkrijk van God niet ingaan. Halleluja. Die Bijbel zegt, prijs de naam van de Heer, als we kijken in die 10e versie. Jezus antwoordt en zei, waarom jij is die leraar van Israël en je weet hier die dingen niet. Nicodemus moest in die nacht, in die Bijbel moest hij weglopen naar Jezus toe. En hij moest dan daar in nacht herkennen dat Jezus de Zoon van God is. Dat Jezus van die wereld gekomen, zodat in die wereld gered kan worden. Halleluja. Nicodemus moest hem daar in nacht weglopen. En hij moest hem daar in nacht herkennen. Halleluja. Luister vanmorgen, lieve vriend, zo ver als wat je mijn stem hoort. Wanneer wil je dan herkennen? Nicodemus was de leraar van Israël. Maar hij kreeg de tijd om zijn leven aan. Halleluja. Wat hij plezier voor hemzelf moet zijn. Wat hij voor hemzelf moet afvragen. Maar ik zal het waar moet maken. Om Jezus in mijn leven te krijgen. En Jezus zei voor hem, luister Nicodemus. Jij zal weer geboren moeten worden. Wie die weer geboren wordt, die zal die koninkrijk van mijn vader nooit zien. Is een wedergeboortezaak. Halleluja. Oh my God. Ik eer jullie morgen hier. Want die is de werkelijkheid. Als ik kijk aan die boeken, prijs de Heer van Johannes 12, vers 24. Dan zien ik voorwaar, ik zeg voor jullie, als die korenkoren niet in die grond
val en sterf nie, bly dit alleen, maar as dit sterf, dra dit vele vrug. Oh my God, prys die naam van die Here. Die seun van die mens moes sterwe vir hierdie wêreld, sodat hierdie wêreld gered kan word. Halleluja! Halleluja! Dit is 'n wedergeboortesaak. Nikodemus vra vir die Here, Here, hoe kan 'n mens dan, as hy oud, weer terug in die skoot van sy moeder en weer gebore word? Maar die Here sê vir hom, Nikodemus, prys die naam van die Here. Halleluja, Jesus antwoord, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Dis 'n wedergeboortesaak. Luister vanmôre, geliefdes. Halleluja. Oh my God, jy sal moet aflê. Jy sal 'n wedergeboortekind moet word. Jy sal jou lewe, prys die Here, voor die Here moet kom aflê. Jy sal moet erken dat jy in hierdie wêreld as 'n sondaar gebore is. Die koringkorrel, as jy nie in die grond val en sterwe, bly jy alleen. Maar as jy in die grond val en sterwe, dan dra jy vele vrug. Halleluja. Oh my God. Die plesier van hierdie wêreld, die lekkerte van hierdie wêreld, die pragt en praal van hierdie wêreld gaan verby. Halleluja. En wat sal jou antwoord wees? Nikodemus was 'n leraar van Israel, maar hy moes in die nag na die Here toe kom. En hy moes vir die Here kom sê, prys die Here, hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leraar van God gekom het, want niemand kan die tekens doen wat u doen as God nie met u is nie. Wanneer wil u dan erken? 'n leraar moes erken, 'n geleerde man, 'n slim man, 'n man van kwalifikasies. Maar 'n breek 'n dag in sy lewe aan, wat hy moet erken. Wat hy moet erken en gee. Halleluja. En Jesus sê vir hom, Nikodemus, wie die weergebore word, sal by die koninkryk van my Vader nie uitkom nie. En mag die Here vanmôre hierdie kort gedagte, mag die Here dit vanmôre seën. Halleluja. Baie dankie, Here. Amen.